Halo semua, kembali lagi dengan saya Afif dan ini adalah cara mengupgrade RAM Lenovo, laptop Lenovo Z460. Ya, kalau kalian punya laptop yang seperti ini juga, kalian bisa coba cara ini dengan hanya menggunakan satu tray atau obeng. Pertama adalah kita balik laptop terlebih dahulu, lalu kita buka baut satu persatu. Ini yang dibuka yang bagian ini ya, yang ini nggak usah, yang ini. Nah, bautnya 1 2 3 4 5, udah itu aja. Dibuka, tutup belakangnya. Setelah itu ini RAM-nya tuh ada di sini, bisa dilihat. Terus kita dengan dua jari kita tekan yang ini. Dia akan lepas. Nah, untuk Lenovo Z460 ini dia mempunyai dua slot RAM. Sini akan saya tambahkan dengan RAM 2 GB, mereknya apa ini nggak tahu, Hynix dari Korea. Kata teman saya sih ini asli dari bawaan dari Fujitsu. Lihat ya, hadapnya seperti ini ya. Ini yang kecil sebelah sini mengikuti ininya, kontur ini. Terus tinggal kita tekan aja. Nah, udah. Terus yang RAM yang tadinya, yang sebelumnya kita pasang lagi. Ya, seperti itu kira-kira pemasangan RAM pada Lenovo Z460. Jadi letaknya di sebelah sini ya. Sekarang kita coba cek apakah sudah terinstall atau belum. Ya, ini RAM-nya otomatis terinstall, jadi nggak usah macam-macam lagi, tinggal masukin. Bagi kalian yang punya laptop merek Lenovo serinya Z460, ya di ujung sini ada serinya, itu kalian bisa upgrade RAM karena dia mempunyai dua slot. Jadi misal slot satunya dikasih 4 GB, nah satu lagi tadi saya tambahin 2 GB, jadinya sekarang 6 GB begitu. Baik, terima kasih sudah menonton video ini, sampai jumpa di video berikutnya. Have a nice day.